Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Semen Pipar. Hari ini saya ingin berburu kepiting menggunakan tombak. Nah, ini tombak teman-teman. Kita berburu kepiting di pada tambak sini karena tambaknya ini sudah lama tidak digunakan karena air sudah surut. Jadi berburu teman-teman. Biasanya kepitingnya kadang tinggal di bawah sini. Oke, yuk. Di bawah air seperti ini teman-teman. Teman-teman. Up. Ada jejak kaki kepiting teman-teman. Nah, ini mudah-mudahan ada di bawah sini.
lanjutkan teman. Ini teman-teman. Nah, ini dia. Nah, teman-teman, hasil tangkapan saya lumayan banyak. Saya juga sudah mulai kewalahan, sudah capek. Oke, kita lanjut nanti untuk kita masak kepitingnya. Mantap. Nah, ini teman-teman hasil tangkapan saya tadi lumayan banyak. Karena kebetulan saya sudah mulai lapar, jadi saya cuci dulu kepitingnya. Ini telurnya teman-teman. Telurnya seperti ini.
kepitingnya sudah masak dan saatnya kita makan karena kita sudah lapar. Saatnya kita makan. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap.
Terus ini telurnya sobat, ini telur pakai tim begini paling enak. Kami suka arsman kita ini telurnya. Bapak penutup. saya di video kali ini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepiting bakau, mantap.